Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Rifai Molla. Aziya 16 tarík Septembor 2024, cómbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór zobinor uore 3 macór bútore 20,000 foijjonto Rohingya Arbat aiccé hoiyé Bangladecór pablik ókkole. Arkan raijjo Mondu cóorot din bodin Mog bagiye Rohingya ókkolore dóri dóri zulum gorér. Bormar decór Chin Piner doine asé dé Kenleng cóoror mazé faní uçónor zoriya cót maincór moot. Bidecór hóbor. Israilor hámla, Folostinor eskulla fuaindór moot. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore 3 macór bútore 20,000 foijjonto noya Rohingya Arkanor bútottun Bangladecót góille dé enanore Bangladecór zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyore aiyér. Ze Rohingyagín Bangladecór zobinor uore góledde asé, ítara honó kemor mazé yó tákedde noó, bára báca loiyóre tará tákedde en hoiyóre Bangladecór Teknafor zimmadar uggwar torfóttun Binar Newsor mazé zanaiyé dé yó asé. Endilla Teknafor zimmadar Aknil Sodórir torfóttun elan gorí aiccé dé ki hoilé din bodin Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore góler gái, becá beci BGB ókkolor torfóttun taráre nogólibálla buliyóre sóoli zailé yó sur gorí becá beci Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore góler gái en hoiyóre Bangladecór zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyore aiccé dé enanoddú becá beci Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore góledde enanore Bangladecót asé dé Rohingyar zimmadar Mohammod Zubairor torfóttuno elan goríyore aiccé. Ze Rohingyagín noya Rohingya Bangladecór zobinor uore aiyédde asé, ítarar honó hána finar bebosta nái dé enanore yó Mohammod Zubairor torfóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjo Mondu cóoror mazé becá beci hámla ókkol dé enanolla buliyóre Rohingya ókkol zanore basaibálla buliyóre Bangladecór zobinor uore sára loibálla aiyédde enanore aiccé dé Rohingyar hórgoti uggwáye elan goríyore aiccé. Endilla Arkan raijjor bútore hána finar bebosta yó nái, dabai ocúd goríbar bebosta yó nái dé enanolla buliyóre becá beci Rohingya ókkolottún Bangladecór ókkole fara foredde en hoiyóre Binar Newsor mazé Rohingyar hórgoti uggwáye zanaiyóre aiccé. Endilla Arkan raijjor bútore din bodin drum ókkol mari aiyédde íbar mazé becá beci Rohingya ókkol mori zargói dé enanore yó Rohingyar hórgoti uggwáye elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Arkanor Mondu cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolore din bodin Mog bagir torfóttun zulum ókkol gorí aiyédde enanoddú Mondu cóorot asé dé Hawra Bil hóde entún 300 or uore Rohingya ókkolore dóri lizaiyóre Mog bagir torfóttun becá beci zulum óigara goijjé dé goijjé. Théngor tolattún zoli maijjé dé dó, kucómore furat diyé dé dó, matár uottún zoli maijjé dé dó, oinno becá beci Mog bagiye zulum ókkol goijjé dé enanore Rohingyar hórgoti uggwá Bangladecór zobinor uore foóñiccé dé uggwáye intarviu diyóre aiccé dé yó asé. Endilla 470 zon foijjonto Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttun Hawra Bilottún dóri lizaiyóre becá beci zulum goijjé dé enanoddú ancto zonor matá, no zonor matá Rohingya ókkolore 4 mailor mazé nizaiyóre yó becá beci zulum goijjé dé enanoddú foóila thaimor mazé 35 din foijjonto eskul ekkánot laikkíl dé enanoddú Nagaka 2or mazé yó 18 din foijjonto Mog bagiye Rohingyare laikké dé ítarare becá beci zulum ókkol goríyore aiccé dé yó asé. E zaga enanor mazé military torfóttun hámla goijjé dé íbar mazé becá beci Rohingya yó moot óiye dé enanoddú ar kessú baki accíl dé ítara dáiyore honóbitta kessú Bangladecót kessú Arkanot ó asé dé enanore yó bái íbar torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Mog bagir torfóttun ze Rohingyagínore dóijje tará RSO dó ARSA hoiyóre dóriyore becá beci zulum ókkol goríyore aiccé dé yó asé. Ze Rohingyagínore dóijje taráre ek dinor mazé dui thaim bát dito dé, ítarare ek dine uggwá gura hoddá loi ek hoddá bát uddú ek camic uddúre dhail di diyóre taráre dine dui thaim bát dito de, enanore yó elan goríyore aiccé. Endilla Mog bagir torfóttun Arkan raijjot asé de Rohingya ókkolore beca beci zulum ókkol gorí aiyér de, enan uddú din bodin dóri loi zaiyóre, nahókkot bazaiyóre, mara dóra gorí hodún mari félar, ar hodúnore elac gorár bána dóriyóre oinno mikká loi zaiyóre yó mari félar de, enanore yó Mondu cóorottún perecanir sáte ARC mazé report diyóre aiccé. Endilla Arkan raijjot asé de militarir kissú zimmadar ókkolore yó Mog bagir torfóttun dóriyóre bondók banai raikké de, enanolla buliyóre militarir torfóttun jet plane ókkol loi ottún maijjé de ítalla buliyóre Mog bagi ókkol dáiyore beca beci Rohingya uddú militarir moot óiye de, enanore yó Mondu cóorottún elan goríyore aiccé. Endilla Arkan raijjor bútore asé de Rohingyalla buli ehón beca beci perecani óiyore aiccé de yó asé. Yián óiye de Mondu report. Bormar decór Chin Piner doine asé de Kaleng cóor hoó de enanor mazé beca beci zór diyonor zoriya faní uiththé de enan uddú meçi hainná bángonor zoriya 100-or uore decittar moot óiyore 200-or uore tuai no fadde enanore AEN or mazé lekíyore aiccé. Kaleng cóoror mazé Septemboror 11 tarík oddú 12 taríkor hálotot beca beci zór diyé de íbar mazé faní uiththé de uddú endilla hainná bángonor zoriya sairgán fañsgán mahaldar manúic ókkol beca beci luksán óiye de enan uddú beca beci decittar gór bari yó luksán óiye de enanore yó elan goríyore aiccé. Kaleng cóoror mazé ehónor thaimor mazé beca beci modotor zoruri óiye de enanore yó Kaleng cóorottún elan goríyore aiccé de enanor fúañti ana beca beci januar ókkol beca beci yó mori giyé de asé de enanore Kaleng cóorottún elan goríyore aiccé. Yián óiye de The Arkan Express News Report. Israelor torfóttun Folostinor Gazar mazé din bodin bumbari ókkol gorí aiyér de ibár mazé beca beci Folostini manúic ókkol cóhid ói zargói de enan uddú ehónor thaimor mazé yó Folostinot asé de eskul ekkánor mazé Israelor torfóttun hámla ókkol gorí aiccé de ibár mazé fañs zonor uore moot óiyore beca beci gáil óiye de enanore Folostinor mastor uggwar torfóttun elan goríyore aiccé. Gazar uttore dú fuge asé de zaga ókkolor mazé din bodin Israele hámla ókkol beca beci gorí aiyér de enan uddú din bodin hámla ókkol gorí aiyér de ere bútore eskul, madarasa, dhaktorhána, endilla oinno oinno zaga ókkolor uore yó kanuni hélafi has ókkol Israele beca beci gorí aiyér de enanore Hamasor torfóttun elan goríyore aiccé. Israelor torfóttun Folostinor Gazar mazé maror lóti 41 házaror uore manúic ókkol moot óiyore 95 házaror uore manúic gáil óiye de enanore Gazar dhaktor uggwar torfóttuno elan goríyore aiccé. Ehónor thaimor mazé Iranor zobinor uottún Israelore maribólla buliyore toiyari loiyé de enan uddú kissú dec ókkole boiçókot mocora goríyore Israelore no maribólla buliyore Iranore elan gorí aileyó Iranor torfóttun hotá enanore inkar goríyore aiccé. Amerika, Germany, British, France e dec inor torfóttun Iranore bumbari goródde óile kanuni ariyó gorí zaibo hoiyé de enanore Iranor torfóttun inkar goríyore aiccé. Yián óiye de Intelligence Agency report. ARC News ore soiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore te dilor sáte cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.